КӀиран дийнахь Лом-Карабахера яккхийчарах шолгӀа гӀала Шуша яккхарна даздарш дӀахьош Баку урамашка арабевлира азербайджанхой. Иза маьрша яккхарх лаьцна хаам беш вистхилира мехкан президент Алиев Ильхам. Əziz həmvətənlər! Хьоме махкахой, хьоме вежарий, йижарий! Сийлаллин дозаллица ас хаам бо Шуша гӀала дӀалецна латтийначуьра маьрша яьккхина хиларх лаьцна. ГӀала Шуша вай ю, Карабах вай ю. Azad edildi. Шуша, я эрмалойн маттахь Шуши, конфликтан шина агӀон культуран, стратегин маьӀна долуш гӀала ю. Цунна, анклаван коьртачу гӀалана Степанакертна юкъахь 15 герга километр ю. Цул сов цигахь ю вуно меттигерчу бахархоша лоруш йолу Ӏийса-пайхамаран килс. Ша-шех пачхьалкх кхайкхийна йолу Лом-Карабах къобалъеш йолчу Эрмалойчоьнан Ӏедало бакъ ца бо Бакуно бина хаам. Карабахан Ӏедало бечу хаамца, баккхийрийн бохамашна хьаьжна а ца Ӏаш, гӀап лаьтташ ю мостагӀчун тохарш кӀелахь. Эскарийн аьтто болу тӀеман тӀелатарш юхатоха. Оцу конфликтехь Азербайджанан агӀор ю Туркойчоь. Цуьнан президент Эрдоган Реджеп Алиев декъалвина толамца. Азербайджанах дӀакъаьстина йолчу эрмалой бехачу Лом-Карабахера конфликт йолаелира гезгмашин беттан 27-чохь. Цхьана баттахь, эха баттахь шина агӀор эзар сов стаг кхелхина.